gittiler. Kova değil benim yoktu. Öf bile sana işte değil. Poşet mi? Boş koy. O baştan yengisi tek var. Başka yok. Vatan renkli boşalır mı? Boşalır. İbrahim'de suyu poşet verin. Bir tane yok. Bir tane yeter. Tamam mı bu ne? Dur ana bu şeyi poşet. Ari yenge. Bir kafana geçecek mi? Ama yemiyor kafamı. O son yeşil saklamaz. O dayı onu götürüp incir koyuyor. Bunu götürür ha. Şey ne işte? Bas yiyor ya bir tane orada şimdi. Yandır nereden yenge? Kapıyı arkasında. Nereye gideceksin? Git ha git. Ne bu hoho be? Yenge taşın böyle. Taşın. Şaka ettim şaka iyi ya. Bu kadar arasında ağlamadı. Uf. Dün de evvelsi gün yağmur yağmış. Ve hafta da full güneşli. Geleceğim sana güne. Ben o vallahi söyleyeyim. Yani Taşın millet taşı.